أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخون أقول من سلسلة سلف الصالحون سيرتك وهكذا كمون أنني أمتك سلف فري إلوم فري ألو فري زاهد بيكلنا بيغتو أده ميريس أقول من وهكذا مدكني أمتك مشهور سلف فري بيكلك بيغتو أده إيجي تورون خاص غتيغا فها كوربه එමෙ මුහිම් මුකමකි මිරේ අගොන් මෙ මිවාහක දක්කනි හතරු මذහබගේ ඉමාමුන් කුරේ ඉමාමක බෙහෙගොතු හතරු මذහබගේ ඉමාමුන් නකි අද මේ උම්මතුග ඉස්වෙදියා බොඩති ඉලුම් වෙරින් එබවේ ෆිකුහ් වෙරින් බස් අදි හදීස් ඉලුම් වෙරින් බස් අදි එනෝ ඉලුම් තවගා ෆුන්නා බුස් බේකලු එහෙනමස් كانت الدماء فموا غوتون مشهور غوتيغا نقول كوربي فيفوتوغا ليبيغن نيستكون تباوا غوتيغا فقه وفلم مينني هترو مذهبك اي هترو بيكلونكي اي بيكلكو ان بيكلك كارين سلسله غوتيغا داريوروا مدور فاوا بيكلونتك مانكي امام ابو حنيفه गे داريوري غوتوغا امام مالك ووډاගෙන්නේවි अदि हम एहमे इमाम मालिक के दरबार गोतुगा इमाम शाफी वे वडा गिन्नेवि हम एहमे इमाम शाफी के दरबार गोतुगा इमाम अहमद बिन हंबल रहिमहुमुल्लाह जमीअन वे वडा गिन्नेवि एहमे इमा अगुण मेन्ना फेन्ननी मी फिकुही कंकमुगे तेरेगा उम्मतु मियदु अगुण मेन्ना फेन्ना तफातु बाबा गुंतका नोता नुतनवस्कमकी एबे कनुंगे तेरेगा एगोतंग हुरी कंकमे नूंका फिकुही मसलेगा फरोई मसलेगा इख्तिलाफ वडा गन्नोमकी एई हिंगाने कमे हिंगा फवा कमे हत सहाबींगे दुआ सोरगवेस एबे कलुंगे तेरेगावेस मसलतोगा खिलाफ उफेदी फएबूरी फिकुही मसलतोगा एहनमस एगमाने की अगुण में बाबा वांजे कमे कमुगा एकंकं वेगे नुआने अदे मिरे अगुण में मिबाक दक्कनी ए बेकनुंगे तेरें एम्मे दोषी इमामा बेहेगुतुं इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह बेहेगुतुं अदे अन्नुअमान बिन साबित रहिमहुल्लाह एकले गफाना बेहेगुतुं आसफावा एम्मे मतिवेरी कमकी बुनेवे गुतुं एकले गफाना अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हा बद्दल वडागन्नेवि एहमे जिकमवानामा अगुण में मिहिमननी ताबी बेकलुंगे तेरेगा एहन हुरिहा इमामुन्ना खिलाफ माने के अने तिम बेकलुन्ना खिलाफ अबू हनीफा रहिमहुल्लाह एकले गफाना की सहाबी बेकलका बद्दल वडागन्न मग सौबु ताबी बेकले कमुगा वडागन्नेवि बेकले एहनमस हुरिहा बेफुलुम वस हुरिहा बेकलुम वस माने के इल्मु गे अहुलवरिंगे तेरें तहकीक कुरवा दिरासा कुरवा बेकलुं खासकुं हदीस इल्मुगा एब्बसे वडागन्नवा इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह इमाम अगुण मेंगे मतिवेरी सहाबी अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु गारिहुन रिवानु कुरव्वाकम एई मा तुप्पुडु युरुगा बद्दले वडागन्नेविमा अगुण कुरिन दन्नवा फवाने अनस रदियल्लाहु अन्हु एकले गफानु दुनिये हुन्नेवि वरगिनदो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ फुड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकले गफाना गिना दरिन्ना मुदला अदि दिगु उमर देवुमा दुआ कुरवेवि ए दुआ गे मच्छ एकले गफानु सतेका अहरु फहनला दंदन दुनिये गे हुन्नेवि अहम बीमा एकले गफानु वडा गेन्नेवि ताबी बेकलुंगे तेरें एम्मे तुप्पुडु बेकलुन्ना वेस बद्दले वडा गेन्नेवि बेकले गोतुगा बुनवे गोतुं अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु कूफाय वडा गेन्नेवि युरुगा एरु गायक गंडका देतिं अहरु अबू हनीफा रहिमहुल्लाह गे उमरु ए कूफा गे मशहूर मिस्कितुगा इमाम वे अनस रदियल्लाहु अन्हु नमाज कुरव्यरुगा देखे वडागिन्ने ए नमस रिवा कुरवा फेन्ने
algon menna bay fefuttakum fenidane miga waratafatu wahakatake misalaka abu hanifa rahimahullah sahabi ge arihun riwa kurevi kamasha adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfulu tawga abu hanifa rahimahullah begotum wahaka dakka fawakam mi kande eligen ituru wahakatake haqiqataki imam abu hanifa rahimahullah begotum adi anettin imamunna begotum bes tabawa bekalunge terega tafatu goggota mistakum behevi ege terega haddu fahanalagen gosfawa jamaatebe imam abu hanifa kamugawies imam malik kamugawies adi imam shafi kamugawies adi imam ahmad bin hanbal kamugawies ebebe kalunge kibaga nen adi ebebe kalun nukurava adi ebebe kalunna gulun ne wahakata ebe kalunna nisbe kurava komme bekwes masake kuramundi eba egge imam eba egge mazhab ge imamu ei mati daraja ge bekalekama dakkam bege mi hingafuri hitambere hadisa algon menge islami ummatuga haqiqataki algon men adu wahaka bes beenum wahaka take nun ehna masmi demiyun haqiqe warafaka jehende algon men na photo nege hisaban a irugo wes fenna munde makkaga haram fuluge terega kaubage washage hataru faratuga hataru madhhabuge imam we namadu kura gotak hedi em madhhabege imamuge fahatuga anem madhhabege mihage namadu rangol nuane kama dekevi hataru jamaen hedevi hataru khutuba kiwi dia manzar agomna photo takum bes nagi feburi warafa ka jehende ummatuga dima furi mikala khilafi masalta boduwegen gos mifada kankamaki evs halega ekashigen wa kankamennu fiqhi mikala khilafi masalta ki evs halega emihaku dinum beruwe adi emihaku ei emihaka dalil lifa nuwa kama bana ma faafa berwegen dane kamennu bitanu gonu hame kudu kuda wahake dannawalam beenumwe mikan engigen algon men tibu mattaka madhhabe emihaku fiqhi masada qabul kurumuga ikhtiyar kurumaki ei manaka mennu adi hame hemme madhhabe mane ki hataru madhhabu kure madhhabe qabul kurumaki nota e madhhabaka wakin tabawu maki ei wajib lazim kame besnu ehem bestakigen nuwane ehennamos komme madhhabakan emihaku nisbe vies komme madhhabege fiqhuga emihaku ifetius misalaka madhhabuga kandelifawa gote binarifawani balikashi riwayatege machakama vanama nuwata ekamaka dalilu nekkama vanama adi ehen rayega ehen fikurega ehen gotegga dalilu sahawegen asfa wakama vanama komme muslimege macha wajibege vani e dalilu ga hifa algon menge tereng evesmiyeka hagguwege nuwe kirit qur'ana khilafa adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahha sunnata khilafa ehen insanege ehen evves faratege bah algon men rujowa lobata khunne madama algon men qiyam do Allah subhanahu wa ta'ala ge darbaran hazir kurave iruga wahi kuraveni madha ajabtumul mursalin tabamihu rasul be kaluna devvi kon jawabe heye mane ge tabamihu rasul be kaluna tabawi muhayye notanu muhayye algon men naka suwalen nukuravene abu bakr ge fana umar ge fana ali ge fana uthman ge fana nuwata abu hanifa ya imam malika imam shafi imam ahmad adege fon wadagen nebi eveni meveni bekaluna tabawin toy ekana khurafi waqto go terega mikankam bodwegen asur membaraki lobeta khunne algon handa munna gotum tangole kuriga liye fo divehi bahun liye fo fotakun algon dusin tiaga terega misaga tibbo afane vidalo bekanu kawwaluga miha kureve suwaluge adadu itura hayke suwalu eba kureve eneya algon men midannani tin suwale kawwaluga nakir munkar wadagen kurawwanakam e tibaga rabbaki ko bato tibaga dinaki ko bato tibaga re fonuvunu mi bekalaki kom bekaletto ma muhammad sallallahu alaihi wasallam be gotu algon mi ummatu mi hunna suwal kurven ekam hatarwana suwala ke ibade tibage madhhabaki ko bato ehen suwal kurvi jinama jawabu deshe shafi madhhabe timange madhhabaki lobata khunne efadan suwala algon men naka nukurven ehem bejje kama wana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya madhhaba be gotun kurve suwala ekale ko fan ki ke to hadis kurva nuwata
أبو بكر الصديق متير صحابي بيكلون تابي بيكلون بيكلون مسوال كورب بين بيكلون كن جوابته دفوا ميكان أمتك بدوين غصفا منبر أقول منا مين فاكر إيه كترون واه كدكوا شافعي مذهب کے میہ کا مثال کا مالکی مذهب کے میہ کا کیابن کور بدانے تو میری أقول من تريگا كوري هنگا فور دبس ونتا بابا ونتا एक मजहब के मीह का अनेक मजहब के मीह का कैमे नुकुरवे हालत अड़गुण मेंगे उम्मत के हालत गोस वेगन दिया मिहार वस फहरेगा ए फिकुरुगा तिबे बेको तिबे दान एहना मसलबत अखुन्ने अगुण मिता फहा कोल्लम योले नुकुता एकी अड़गुण मेंगे मी हतरु इमाम वर बेकलुना अड़गुण में बलालियस नोते ए कुरिम वडागने नोते के फहम वडागने बेकलुना अड़गुण में बलालियस ए बेकले के मकसद नु बेनु फुले नु मजहब बिना कुरेफु अमिल्ले रायु मीस्ट होंगे मच्चा फितुरु एन्नु एबेकलुंगे मकसदकी भाई बेकलुंगे बतिब्बे एवरे बुड़ची इलुंबरे इसवेदिये इलुंबरे अड़गुण में कुरीगवस मी मज्लिस गवाह का दक्का फवा बेकलुनकी मी बेकलुना बद्दल वडा नुगन्नवा नोत बद्दल वडा गन्नेवेस एबे मी बेकलुना वर मा बुड़ची इलुंबरे एबे बेकलुंगे फिगुही मसल तबस मीस्ट कुन्ना उंगन्नवा दे एहनमस फफुत्तहुगा लियबिगे मीस्ट कुन्ना हमें नान नाचीवे फितुरी आमोगे नुदाचीवे दरिवरुन तके मुफेदिगिन ए इल्म नसुरु दे नुनिकुन्नवा चीवे एबे बेकलुंगे मजहब त फितुरी फनती एबे बेकलुना एक गोता मी हतरु इमाम वेरे बेकलुंगे इस मकसद की मीस्ट कुन्नन एबे बेकलुना लिबिलवा फवा इल्म बयान को देवे अहम बीमा अगुण में नफने हतरु इमामुंगे बस फुलुता वरन हरुकुं हुट्टा सुन्नतु के दिफा होगा असलु मसलत कीरित कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत रुजू कुरवुमा खुद अबू हनीफा रहमहुल्लाह के बस फुलुता बस दादगिना एगो तुम अगुण में नफने हम एक कहला बस फुलुता के एक बेकनु विदाड़े फावातन भाई बस फुलुता के विदाड़वे तिमन बुना गोई ऐ कीरित कुरान नोत सहा सुन्नता खिलाफ गोते कमुगावानम तिमंगे बस फारुबुड जहाश नोत एव्विस मिय कं मुद्दवेगिन नुवाने तिमम्मी दे फतवा यकी कीरित कुरान अदि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहा सुन्नता खिलाफ अंगे कमुगावानम हिफाका एम लबे तखुन्ने अरगुन में अदि फिगुही मसलत होगा मिसाका दिवेहिन बदाफी शाफी मذहब निस्बे विस एक माने नुम अरगुन में ए मذहब तअस्सुब वे अरगुन में न कीरित कुरान बयक दलील मसले गा या खिलाफ दक्केवी नुवता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सह सुन्नतुम ए मसले अरगुन में न या खिलाफ दक्का दिनीमा दिन तिमन्ने की मिवनी मذहब के मिह के बुने अल्लाह ताला कलाम फुला नुवत नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तबान वे हुन्नक ए अरगुन में के तेरे एव्विस मुमिन का एकशिगें वाकमेन्नु अदि ए हुद्दवेगे नुवा वत्तरुगे तबावुमकि माने की मजहब के बस सिफाटम वेगे मजहब के सिफाटम वेगे गद दक्का गद देखो अवन विवाह का दन्नवाला रुगवेस इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह की एकले फाना बेगुतुम इतुरा अवन मेंगे अनेतिं इमामुन नवरे इतुरा वाह का दकेवे बेकले सबकी एकले फाना की खासको अनेतिं इमामुन ना एवरन हदीस इल्मुगा फुन्ना बुस बेकलेन्नु अबू हनीफा रहमहुल्लाह की है नमस एकले फाना की आदागे कुड़ा कुड़ा इलुमेरियन्नु एहमेगिन उम्मे बलागे फवनी एहमेगिन उम्मतुगे इलुमेरिन बलागे फवनी एहमेगिन एकले फानुगे मذहबु फितुरी मीस्तकुं एफिqwa तबावेगिन गोस फवनी कोमेकस इमाम अन-नुअमान बिन साबित नुवता अबू हनीफा रहमहुल्लाह एकले फानु उफमे बडागे नेवी कूफागा इराउगे कूफागा एकले फानुगे अस्लु दरिकोलकी फारिसी दरिकोಳು ಕಾಫಾ ಫುಳುಗೆ ರಶಕಿ ಕಾಬುಲ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ ಮೇ ಮಿಹಾರೋ ಅಡುವಹ ಅಫ್ಘಾನಿಸ್ತಾನುಗೆ ವೆರಿರ ಎನಮಸ್ ಕಾಫಾ ಹಿಜುರ ಕುರವಿ ಕೂಫಾಯ ಎಫೋ ಕೂಫಾಗ ಸಾಬಿತ್ ಬಪ್ಪಾ ಫುಳುೈ ಲಿಬಡಾಗಿನ್ ಅದಿ ಸಾಬಿತ ಅನ್-ನುಅಮಾನ್ ನೋತ ಅಬೂ ಹನೀಫಾ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹ್ ಲಿಬಡಾಗಿನ್ ನಬಿ ಹಿಜುರ ಅಡ್ಡಿಹವನ ಹರುಗ ಹಿಜುರ ಅಡ್ಡಿಹವನ ಹರುಗ එකයිෆණු බප්පා ෆුල් සාබිතකි ෆේරාම්ග වියෆාරි කුරවවා බේක ෆේරාම් වියුවාගෙන් ෆේරාම් විකුමග මසකේ කුරවවා බේක එහෙම වීම බප්පා ෆුල්ගේ අරිහුන් එ මසකේ දස් කුරවවාගෙන්
النعمان بن ثابت نوت أبو حنيفة رحمه الله كله فانكي هدوم ويكيومه مسكك كورفهم جندي بيكله إيجي تروم كله فانا أبو حنيفة ميقطن نندبني كي بس هارجا كله فانوجه داريكم بله حنيفة كيا هناتي كينو أي ليم بينهم كورا باوتوجه دوادو مفاد إتشسكيه نامه أي تكتي جينان جنغلوفا ليكيومو كنتوغا أولوفا بيتي به كله فانا ليبردا جنفوي namen ay Abu Hanifa nota kuniya gotoga gota kiyeni ekale ga faano kurin algon denne fadan kufaga fambe wadagen boda bede wadagen nebi mistakunna raddu devuma mistakunna mujadala kurevumuge baba nota baya sawbaki edu swaraki khawarijunge baro gadawe din qabul nukura mi hunge fikuru take embura mondia duwasware ehem bima emihunna raddu dinumaki ei komme komme meka fasse kamennu imam abu hanifa rahimahullah ki duniye du mashhur bekale haziru jawabuga sida tedu ma'lumatuga raddu devva ekade ke fanuge raddu taki fattawga lifa wa eche waragina hadisata wagutum dekebe wahakeya nota kureve suwala khasako kankaman inkar kura dekolo hada nota algon men kiya jadal kura babatuge mihunna jawab devumuga ekale fanaki duniye du mashhur bekale komekas ehem bima ekale fano e daira ga boda mashhur wadagen nevi ehnamas ege fahum ekale fana kantam meduri gotaki ekale fano ariyanga anghena ku suwal korvani figui masale olum filuma taka ekale fana e jawab den ege wada nogen dannawani hammaduge ariha bada gannawashe miskituga mistakunna darus devwangi bodu ilumberi den enghem miha e jawab hodde mafoga embori as abu hanifa rahimahullah ariyoga dennevi ma hitan hippulan ara wada gennevi mi uluvani adi emme rangal kannune fiqhu ilmu eba ungenen je den ekale fan wada gen imam hammaduge arihoga e bodu ilumberiya ga arihoga ashar aharu dos wanden ilmu gannu mattaka innevi ashar aharu dos wanden ilmu gannu mattaka innevi ekale fan e muddatuga innevi ruga hammad rahimahullah ge darikambalaku riwa kurawani abu hanifa timange bappa fula faseya kodde mattaka giya fengufullawa devwa timammenna bazaro koddevwa roshifiye devwa timammenge kanta faseya koddevwa bappage ariyon ilmu hodde mattaka ei lobe dakhunne kuri zamanuga dariwarum ulemunda gotaki sawbaki ilumeriya faseya koddige boda gaakkan hodage ilumeriya ge akhlaga adaba tarbiyata adi biha bas gina wagutegga ilumeriya mulazama kurawage e ilmu libigatu ehem bima imam abu hanifa rahimahullah wadage nebi fiqhu ilmuga madhhabege emme furatama ufediginga madhhabge imam gotuga imam abu hanifa rahimahullah ekale gfan mashhur wadage fawani boda rayuge macca binako fiqhi masatoga waka dakwa bekale gotuga ege mane no ekale gfana ki qur'ana hadis du kurabbagen waka dakke bekale ke ekale gfana buddhiya ki tankole hujjata ki tankole warugade ecce wima amille fula masala ufaddawagen ege macca waka dakko mon gendawani miweni kamen ehen dima wejjeya dima nuwa kankam wes dima wejje kam banama den hadani kine he mi dor gormene ebe fene mi fiqhi manhajuge benu miedu duniya sobaki duha quest insanu adunwa ahafa nuwa bawatu kankama taketi eba alang ufedigin eba adi hama hemme misalaka algon menge kurieruma guligin mihunna farwa dinomuga warak gina faro eba kure duha quest mihun nukura bawatuge farwata mikan kamang eba benu we miedu munaqasha koggen wahaka dakkagin hukumen nere hennun kama bana mistakun Allah subhanahu wa ta'ala ge deena uluma nukuladun teriwan hem ekale fanu boda mashhur wadagen nevi emawga hennamas khud ekale ge fanu ga arihuga kure fur suwata ka jawab devo mun eba vidaluwe timan kale ge fanu ge emme muhim masdara ki kirit qur'anun timan kale ge fana masdara fenewada nugen fikama banama rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata timan kale ge fanu rujuu wadagen name
adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatun timan kalege fanan emasale fenivada nugenne winama sahabi bekanunge basfulat timan kalege fanu ruju wada gannawa me sahabi bekanunge basfulun goten nufenejji kama vanama timan kalege fanu ijtihad kurwa me sawbaki ekale fan deke wada gannawa gotuga ekale fana ki sahabi bekale denti bevis tabi bekanun ehmima timan kalege fana ebe bekanunna mi ijtihad kurevumuga haqqu libigemwa bekanun gotu ekale fan deke wada gannawa ehna abu hanifa rahimahullah e haqqu ekamuga wes ega fahum wada gannawa bekalunna nota bayaka nota algon menna tabi bekalunna adi tabi bekalunna tabai wada gannewi bekalunge basfulaki ei waram muhimmechen adi algon menna enghama bekalunne nun ei adi kiteme bodu ilmeriye fahum as ufam bikamuga wies sawbaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi tinjilawani ebamiyunge hekama meduga heki bas devwa khairun nas qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum mi stonge tereng emme hewbayki timankale fano qarnu ga hulwerne bahi sahabi thumma alladhina yalunhum yafu anna bekanun itabi bekanun thumma alladhina yalunhum taba'a tabi'in wa tatba'a tabi'in ebekan ema rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge heki bahun ebekanunge matiweri kamang algon men e qorar wanje ekale ge fana ki kurin algon denne fadan ehem bima tabi bekale ge gotuga bay bekanun mi kanda alu wani anas radhiyallahu anha baddalu wada genne we kama riwabegen asfa wati bay bekanun vidaluwe anas ge fana baddalu wada nugannawa ehnamas ekale ge fana ki hamagam sahabinge tereng bekalun duniyega tibbe viruga duniyega hunne bekale gina ilumberin vidalwa gotum anas ge fana baddalu wada genne ekale ge fana ki iskolun digu adi mushikulage bekale ritikan huri bekale adi hame hemme dilati kama tanavaskam wes hurefa adi wahaka dekkevum madu bekale mane ki muhimmu masalegga wahaka dekkevum wure aadaga wahaka dekkevum ga ekale fanu durhele wada ganna ehme magina wogotu fikuru kurawwa heddewima ekale fanu ge jawaba mihuriya kan kamen eha warugada efa mistakunna ege macca hujjadda unduguwani nikam ballawa algon demmega puder kurin dennevin imam abu hanifa rahimahullah ge dariwareke imam malik rahimahullah ge ariuga suwal denne hunu kadege fana abu hanifa rahimahullah baddalu wada gennevito konfade kunto ekadege fana meduga deke wada gannawani imam malik madina ga huriweringe imam rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge miskit koluga innevi imam ekadege fanu vidalwani miskituge tambakan ishara kurabwa wafa vidalwani timankalege fana baddaluwiye insanak manaki abu hanifa rahimahullah ekadege fanuge hujjatuge warugada kamattaka mihira tambu ei ranumwa echchekamuga ekadege fanu vidalwan beenum vejjekama vanama ekamam wes ekadege fanuge hujjata dalilu kibaya qabul kurwe wara gennawana maneki lakudin nuwata wedding hedifawa machine hedifawa tambe ei ranumwa echkamam wes ekadege faanuge hujjek eha wargodako sabit koddewa faane beenum fuluwe wadagen fiya tibaya visne waran ei ranum huri echkama eha wes hujje wargoda bekale imam shafi rahimahullah imam shafi ka abu hanifa rahimahullah ka baddal wade nugannawa imam shafi ki imam malik ge dariware imam shafi rahimahullah widalwani mistakum wani imam abu hanifa rahimahullah ge figuhan beenun jegene maneki mistakum wani darafe maneki mistakun na fiqhu ge masata denegatu mattaka abu hanifa rahimahullah ge figuha nula wa kannete efada baswalan algon menge imam shafi rahimahullah imam abu hanifa rahimahullah begotum widalwani ekale fanaki aluveri kamuga mashhur bekale nadiru bekalunge terege himeni wada ganna manik aluveri kamuga nadiru bekalunge terege kale fanu himeni wada gannawa ehmi ma kale fanu ge emme mashhur kame gotuga riwawegen asfawani re alu kamuge wahaka mi lobeta khunne algon menge salaferi bekalunge khas ko ummatuge bodati ilum weringe amu halat re alu kan ei ebekalunge kana duwaluge hakate yattaka duwalu hakata libigatu mattaka abu hanifa rahimahullah behegutum asfawe
ekadege faanaki isha namaduge wudu'i fatis namadu kurawwa bekade kamuga isha namada kurawwa wudu'i fatis namadu kurawwa bekade gotuga mi waram madu bekalunna be gotun aswa basfule maneki amharu fule nulappave reganduga adi wudu rakkatere wadagen alukamuge abadu innawani ehmima muli regandu ekkon ekadege faanu heda kurawwani alukamuga isha namada fahuga alukamuga ehunnawa gotan fatis namadu kurawwan wanden ekadege faanu hunnawani egotas riwaagen aswa ehme 30 aharu ekadege faanu hayapuluge emme fahu koluga 30 aharu ekadege faanu isha namaduge wudu'in fatis namadu kurawwa kama ekangal gonmenna fenna anen hekkaki ekadege faana begotun aswe reganduge damu namaduga re alukamuga kiritu qur'an ekkon khatim kurawwa madu bekanunge terege ekadege faana himene wada gannawani tibe fulun adu wasmane Uthman radiyallahu anha behegotun ekadege faanu reganduge vituri ganu tare alukamuga qur'an ekkon khatim kurawwa kama adi egiturun tamimud dari radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke mashhur sahabi tebefun adu waswane dajjaluge wahaka riwa kurawwa mathir sahabi ekadege faana kiwes qari veri bekade sahabi bekalunge tene ekadege faanus kirit qur'an reganduga damu namaduga ekkon khatim kurawwa kam den algon menge mi imam abu hanifa rahimahullah ekadege faanu reganduga re alukamuga kirit qur'an ehga khatim kurawwa kam aswa miyan itura baro libe ehem wahake ki ekale faanuge mashhur laqaben ay al watad mikiyani khayma egno ta felige egge meda jahafa inna dandiya e dandi ehunna sabitu kama ku ekale faanu reyalu kamuga komme rekos kolan hunnawale ginaka mattaka ekale faana e nandewen e giturum ekale faana ve anghem be kambale e anghen e jariyan astu ballawagen fawa alu kujje e an ambikambal unna nota e alu anghena libifa ve darikalaku ehmima kiyani ummu walad darikalunge mamma ekamana vidalu wani timan kamana genevuni sure duwahakos evves reegga ekadege faanu endumatiga bo alu van novave manike awaharfle nulappave algon kurin dekki wahake itura baro libe hekkemmi ekamana vidaloni evves reegga ekadege faanu endu dammati koluga istarifulu nubabave manike awaharfle nulappave huno mosumuga gama wanama menduru namada asur namada demeduga ekadege faanu awaharfulu lappave enimuni fini mosumuga regandu diguwane duwal kurwan ehmbima reganduge kuri koluga maro koluga awaharfulu lappove ege murade kamuga vedane faharuga ei isha namatan kole fahum pura duwaswaraka vefa egota mistakun henifo vejjeya isha namado kuriga ogotu kolega awaharfulu lappwani kama ekamako e awaharfulu leppema behegotu ekamana vidaluwani ekadege faanuge miski kolugai e awaharfulu lappwani maneki ganduwaru ganwata ge koluge nune gune egotum imam abu hanifa rahimahullah ekadege faanaki namadu korevumman ahamiyatu kan devwa adi namada mutti wada gannawa kama wanama ekan ei wara bodu kamaka be wadagen kirit korwa be kale namadu mutti wada gannawa fa namada fettum ga kuriga ekale faanu kirit korwa kurimat labwa faratuge habata e farataka kurimat leve tibe ekamattaka ekale faanu ihsas ta korwa ge khushu etterikan ituru korwa namada fettum ga kuriga Zainul Abidin na behegotun aswe Ali ge faanu ge kafa darikanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge muni kafa darikade namfulaki Ali Zainul Abidin gotuga mashhur fawani ekade faana behegotun ade wudu kurabba bayruga ekade faanu kirit kurabba kam wudu feshige adi ekamame de kale fan farwatere wada gannawa kan wudu kurabba baruga gunawantan saaf kurevuma kibeto denne one kai fan vidalone tibayan engehe timang hutte miolani kon farateke kurimatiga kan kon farataka kan timang kurimatlam miolani em efaratuke habatu ihsas kurevi
wuduum feshigin ekadege faanu eba e ihsas ta kurawum gendawa mi asuga algonda kurim bes bay bekalunga waaga dennewi ruga dennewi namaduge emme muhimmu e rukunaki namaduga khushu eteriume ehmegen algon menge salafere bekanuge kiban ekam fenigen de algon menna miyadu namaduga khushu eteriwa miheko daade madum menuwi nufene egi turun ekadege faanuge ilma behe gotun algondo eche dannawala fa den darus nimmalani ekadege faanuge ilmuga emme mashhur ekkamaki kurin algondo denne fadan madhhaben ufedigen aun ekadege faanuge ilmuge macca egamane ki kiyawa devvi dariwarun ekamagen tedu wadagen faytal liuwa adi ilmu jama kurvevi bunave gotun miyo algondo menna figu faytoga fennam mihunna fortama taharatuge ba misaga fortam fenum feshigen taharatuge eki baata furiyam kurum as wudu hinagatun tayammum kurum mi huriya baatakin yafu namadu egota mihira tartibun figu faytoga hunna gota miya mihar mi hunna gota babuta ka basawaf tartib kuri fortama bekalaki imam abu hanifa egi turun qiyas mi songe tere boda tarafigin ai imam abu hanifa ge faraqulun qiyasa meduga note kede kon qiyas kurabba tibe waragina bekanun eruga nurum ve wada gennebi hennamas ekade fanu qiyas kurabani kirit qur'ana sunnatu ge aliga ehm veje ai saha qiyas algon menge huriha fiqhu warin ebbas wada gannawa sabaki hukum asfawa kamakan a kamen as ekamakan hukum kandeli fanetima kuringai hukum kandeli fawa kantaka alang ufedunu kantaka demeduga eggik kamen hurima kurige hukum adan akama dinu ei algon menge umme balagen fa algon men emmen danna kame ehm algon kurin dennevi a kantata medu ufedigen anneru algon menna beenum wane ekamaka meduga hukum take e hukum takunne algon men allah subhanahu wa taala ge alutakun allah kuttambe algon kormundani hame gota ekadege faanuge dariwarunge terega mashhur debe kada kuwe e debe kanun ei aslu ekadege faanuge ilmu nagul kurbi debe kanun ebbe kala ki abu yusuf rahimahullah ekadege faanu ve wadagen nabi abu hanifa rahimahullah ge emme aris eddariwara bay riwayat toga asfawe ekadege faanu abu yusuf kiyawa devu mangende viruga bappa fula beenumwa faasa libiwada nugin haluga jehetiwe dariwaru ambura genes majistawga ishinu manakuru masakkata fonuvevi abu hanifa rahimahullah mikan ihsas korevigen abu yusuf ke bappa fuluga ariha gos dannawani fonuwa deshati man kade fonuga majisa ei hin ali befulake hin ali kujjeke ehmema genes timmange majisga ilmu ganna deshe bune koba faada aki tikam ngori faada ki ko bahe dannawani ekale fanu vidalwani mi ilmuge sabunne rasras kalunge sufurataoge matin faaluda ju echei nota molati kewonta kalan libeni nota keveni hisaba miha for koddene ilmuge sabu sabaki bappa fulu miharami uluvani faasa benu nota muda benu wege nutana waskam geterek vidalwani kihine vane kamen hei komme ka abu hanifa rahimahullah vidalwani kiha ware heyye beenum wani mahegge macca nota duwalege macca mi darifulu hodan genesse den dirhamuge wahaka dennevi me kale fanu abu hanifa rahimahullah ga amilla jibum e dariwaru kiyawan genuwam wege e dariwaruge bappa fula abu yusuf ga bappa fula devva komme duwago de dirham e gota devva wage abu yusuf kiyawa devvi kanta dimawi gota ki harun rashid mashhur khalifa ekade gfanu islami khilafatu ga hunne viruga ekade gfanu ge emme aris ebbe kale gotuga abu yusuf rahimahullah hunnan jehe wadagen ekkada evidalwi sufuratakum fariqul wombes dimawi komegas abu hanifa rahimahullah ge basfulu egota dimawi gen aswe wane egiturun ane dariwaraki muhammad bin hasan ash-shaybani ekade gfanu ga ganda hafotelli ubabi imam abu hanifa rahimahullah ge fiqhu ge macca bina kurwa hemi ma kale fanu ge fiqhu itura fulawe tanawaswe gendia ekade fanu ge buddhi veri kamuge sabun abu hanifa rahimahullah ge buddhi veri kamuge sabun
war gina maqam takun ekale fanu salame be wadagen fe babe awde ma digel no qur'ana salame be wadagen fe babe wagutun debba jawabu ke sobun mide mashhur kama al kurin ishara ko ligota ezamanu ge me wargade mufedifa ebben khawarijun nati eba mi honge en amaz kavi ahlus sunna wal jamaatu ge aqida ge ilum merin hifa hayyar ko ebe kalun kafar ko ebe kalun qatul kurum gendiu tibe fon adwasan ali ge fana idi kolan ali fanu khilafatu ga faalo ge aben khawarijun nati mi zamanu ges e fikuru ge macca bina wegen mihum ulamunde huriha taneges huriya mujtama teges islam dinuge kula jegen rasulullah sallallahu alaihi wasallam ebamihum sahabi be kolna sifakod devum bidalwani tiabamihum koswe antari swane tiabamihum ge namada ebamuge namada ala badafikam banama ebamuge kiyuma badafikam banama mane ki sahabi be kolna bes evvura bodak nimihunge aluverikama kankan hunnani bera fennash ehnamas emihunaki islam dinuge faratun beruwegen banota islam dinuge manhajum beruwegen da bayke abu hanifa rahimahullah dimam yiwa kamaki ekadege faanuge arihan asmi dannawani khawarijum kalifon tauba wada gannawas kalifon widan konkamakun etiman kalifon tauba wada gannawambi dannawani tahkim masale ki ali radhiyallahu anhu muawiya radhiyallahu anha demeduga dimai masalaga hallu kurevu mattaka ali gfanu khiyaro kurevevi bekalun take e bekaluna hawal kuravani hukum kurav e mimem bunani kirit qur'anu ke babe inil hukmu illa lillah hukum mani allah godotas e mistakunne ayyane nukuravene hukum kuraka e masalaga ali gfanu e ba mun kari kafir wegen bade e gotak algon menge ahlus sunna wal jamaat ge ilum bere mimem kafir kurum midani e mikomuga macca kale fanu tauba wada gannawas vidalwani tiba beenuwani timan kale fanu qatul kuravvan he noda timan kale gfana yakuga mujadala kuravwage goten neruwan he dannawani bahus kuravwan goten nimmawas ekale fanu vidan den timam men demihum bahus koggen kaakukan modovi kandalani kaaku he mitanu dakka fetanu kommes meku mine e kandalani vidalu kine tihedi hukum kuram miye kanun eti hawal kuran allah ennun he hukum kurawwa farata he miye kanun eti ba ko sanekas tahkim ge tere ennun he wannani komeks ene mi masala mi hisabum bisni ene tawba we rujuwe ema ekana masala toge wogutoga ekale fanu najabe no salam wadagin fahuri mifada basfulu takun ade wogutu waraboda hama kudawe jehennames awahara wadagin nomuge wahaken algondu ishara kolla nimmalani mige bes emme faha kollebe hadisa ki ekale ge fana dimai waragada imtihana ge tere bedwada ganno jehwada gannevi ade kale fanu bay bekanu vidalwa gotun shahidu wada gannevi jaluga ade eru hunnevi khalifa abbasi khilafatu ge bekale abu ja'far al mansur ge khilafatu ga abu hanifa rahimahullah warabbuda kuttan kuram benu ilmuge bodu kamattaka hujjatu ge waragada kamattaka enna sekale fanu wada nuganna ekale fanu amille masakkatu dirulu kankan fuddum gende bekale ekale fanu garihuga dennebeni kale fanu wada ganna washe timange emme is gazi ge gotuga ekale fanu vidaloni allah gandi buname timan kale fanu ki timagama ikashigemba bekale kime nune timan kale fanu kan nukerene khalifa ge arihuga tibbawa bodeti bekanunge macha hukum kurawwa ema timan kale fanu wora bodak ekama keriwada gannawa bekalo gennawas isna wange to mi nukutaya khalifa gari go tibbe isbe kaluna hukum kurwa ka timan kalifana kediwade nugannawan ehem bima timan kale ke fana ka nukere timan kalifana tikama habbo gam wa be kale nune vidal nune ke dogo hedani eti khalifa vidal woni kale fana ti iturfulu hadda be kale ke fana vidal woni kihinen heden dogo hada mihaku hakim ane hukum kura mihaka lani gazi ka lani ti vidal woni no timan kale fana dogo eba haddome iturfulu eba haddome ehem bejia kinen ngey timan gazi kallani timan eggotaka bes haggoge nuwane efo ekade fana adabu devva bune egotun sateka diha etifaharun ekade fanuge hashikoluga jessew mafawga jadoga hayyaru kurawwa ekade fanu bay riwayato gunna gotun zaharu digen nuwata gatulu koggen
ekale fanu awahara wada gennevi be kanu vidaloni jallugo onnawa ekale fanu awahara wada genne komme ekale fanu emme fahu gotkolo heda korogum gendevi gazi kamuge maqam nuful lavam wegen aniya libi wadagen jalluga onnawan jehe wada gennevi be kale gotuga awahara wada gennevi umur fulum haddiha aharu fuluga hijuran sateka fansas wana aharuga Allah subhanahu wa ta'ala e matiwari imama rahmel labba ekale fanuge ummat ekale fanuge ilmum ummata mikonfa kufawa manfage heo jaza Allah subhanahu wa ta'ala ekale fana minbor kurafum wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa jazakumullahu khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.